إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين والتابعين وتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي وإلى روح قطب العلم سيد الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم صلى المدني سيد الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البنجلي سيدي ومرشدي ومربي الروح شيخ محمد زين أرواح جميع مشايخنا ومشايخ من الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة يعد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذرياتنا من بركاتهم ومن بركات علمهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا هب لنا علما وحكمة توفنا مؤمنين وألحقنا بالصالحين وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدائرين آمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah serta riayahnya kita dapat bertemu dan berkumpul kembali dalam ruangan langgar yang mulia ini dengan satu tujuan dan niat yang sama, yaitu melaksanakan sembahyang fardhu subuh berjamaah, kemudian menambah ilmu pengetahuan agama lewat pengajian kuliah ba'da subuh yang selanjutnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya kembali kepada kita agar kita dapat mengamalkan apa yang kita kaji pada subuh ini. Amin. Bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah pada hari ini kita memasuki dan menjalani hari yang ke-17 Ramadan 1443 Hijriah yang diberkahi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sering kita katakan 17 Ramadan adalah nuzulul Quran. 17 Ramadan adalah yaitu teringatnya sebuah sejarah besar yang disebut dengan Perang Badar. Perang yang sangat besar atau perang yang terbesar di dalam Islam itu adalah perang yang disebut dengan Badar. Maka banyaklah para sahabat yang gugur dalam keadaan syahid. Mereka itu terkenal dengan Ahlul Badar atau Syuhadaul Badri, orang-orang syahid dalam peperangan Badar. Terkenallah dengan sholawat Badar. Hadirin rahimakumullah, itu berkaitan dengan 17 Ramadan. Kita
17 Ramadan, masih berada dalam fase yang kedua daripada 3 fase yang ada di dalam Ramadan. Marilah kita sama-sama mengkaji dan menelaah tentang sebuah sejarah yang terkait dengan hari Selasa. Pembunuhan atau hari Selasa adalah hari yang berdarah. Di antaranya adalah kejadian terbunuhnya atau dibunuhnya seorang Nabi dan Rasulullah Subhanahu wa ta'ala yang bernama Nabiullah Yahya bin Zakaria alaihi assalam. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran, Ya Yahya khuzil kitaba bil quwwah. Wahai Yahya, peganglah kitab ajaranmu, peganglah kitabmu dengan kuat. Kita sudah maklum bahwa yang namanya Rasul itu adalah seorang laki-laki yang diberi wahyu, diberi kitab, kemudian dianjurkan untuk menyampaikan kepada umat. Maka di dalam kitab itu ada bermacam-macam. Kalau dalam Al-Quran ada perintah dan larangan Allah, ada nasihat-nasihat dari Allah, ada janji-janji Allah, ada cerita-cerita di zaman dulu dan yang lain-lainnya. Dalam kitab Nabiullah Yahya alaihissalam pun ada yang disebut dengan aturan-aturan hukum, nasihat-nasihat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka hiduplah di zaman itu Malikun fi Bani Israil, seorang raja di zaman Israil. Nabi Yahya ini masih hidup di zaman atau kaumnya disebut dengan Bani Israil. Kalau Bani Israil, maka mereka adalah turunannya atau anak cucunya Nabiullah Ya'qub alaihissalam. Nabiullah Ya'qub alaihissalam. Karena Nabi yang pertama kali diberi gelar Israil itu adalah Nabi Ya'qub. Sebenarnya Nabi Ya'qub itu yang diberi gelar Israil. Lalu turunannya atau anak-anak Nabi Ya'qub ini, karena Nabi Ya'qub mempunyai anak 12 orang, di antaranya itu adalah Nabi Yusuf, itu dah Bunyamin dan yang lain-lainnya, maka anak-anaknya ini disebutlah Banu Israil atau Bani Israil. Di dalam Al-Quran diabadikan dengan satu surah yang bernama surah Bani Israil. Nah, maka Nabi Yusuf di bawah daripada Nabiullah Ya'qub, di bawah daripada Nabiullah Musa alaihissalam. Umatnya pun adalah kaum Israel. Nah, setiap kaum pasti ada pemimpinnya. Pemimpinnya itu disebut raja. Jadi bahari-bahari itu kan raja. Kalau kita lalu beda-beda, ada raja lah. Kalau Saudi Arabia itu kan raja, Brunei sultan, Malaysia sultan, itu raja. Cuma disebut sultan. Pelaksana pemerintah disebut perdana menteri. Ada yang disebut amir, ada yang disebut presiden. Karena kita Indonesia negaranya republik, maka pemimpinnya disebut presiden. Hanya orang yang nomor 1 di sebuah negara. Nah, di zaman Nabiullah Yahya alaihi salatu wassalam hiduplah seorang raja. Raja ini lahu zaujatun, dia punya istri. Biasa raja di zaman bahari kada seikung bini itu biasa aja.
biasa aja. Ada mempunyai seorang istri, namun walaha bintun min ghairihi. Bini raja ini punya anak dari laki-laki lain. Dengan kata lain, berisi raja mengawini seorang bini-bini janda. Jandanya berisi anak saikung bini-bini, kebetulan sudah perawan juga. Lain nang janda muda nang anu tuh lain, berisi anak sudah perawan juga. Ya sudahlah, begitu kawin, sudah si bini-bini ini merasakan kenikmatan hidup di dalam sebuah kerajaan. Wah, ada kisah lagi. Ya kalau lah hidup ini kan bahasa perhiasan hidup ini, Bu. Kita ini dianggap sukses dalam dunia kalau orang itu punya harta, punya tahta. Yalah, harta punya, kemudian tahta punya, pangkat punya. Mana sugih, mana jadi bupati. Mana sugih, mana jadi wali kota. Mana sugih, mana jadi gubernur. Sampai jadi presiden. Siapa nang ada hendak jadi bini gubernur? Siapa nang ada hendak jadi bini bupati? Kenapa? Karena menjanjikan kenikmatan hidup. Menjanjikan kenikmatan hidup. Nah, pada akhirnya si bini-bini ini, bini raja ini punya keinginan. Fa'aradat al-mar'atu an tuzawwija bintaha li zawjiha khaufan min ayyatazawwaja gairuha. Kenapa si nang bini raja ini berpikiran jelek? Apa yang dipikirkan oleh sang istri ini? Bini raja berpikir, anakku ini baik ku kawinakan juga lawan raja. Baik ku kawinakan anak lawan raja juga. Artinya laki bersama anak. Ya kalau lah laki bersama anak. Iya. Kenapa? Karena khawatir bini-bini ini kalau bukan lagi, khawatir bini-bini ini kawin dengan laki-laki lain sehingga hidupnya bisa susah, hidupnya bisa sengsara. Ya kalau lah, nah biasalah. Akhirnya apa? Akhirnya pasta'anat walimatan wa da'at Yahya alaihi salam pasta'zanatu fi jalikal amr. Dipandirakan lawan nang raja. Lawan nang laki dipandirakan, napa aja nang laki ini setuju aja dapat napa ngarannya, dapat mangga anom lah bahasanya. Nyaman banget dipancok. Sepakat. Karena sudah sepakat, pasta'anat walimatan, membikinlah sebuah aruh ganal istana. Di saat aruh itu Nabi Yahya diundanglah Nabi Yahya. Nabi Yahya alaihissalam merasa diundang, dan dalam sebuah ajaran Islam pun kalau kita mendapat undangan pernikahan atau perkawinan, kalau kedada uzur ini merupakan sebuah hak kewajiban kita terhadap saudara kita sesama muslim. Kalau ada uzur boleh aja kada tolak. Di antara uzurnya itu, kalau Anda di dalam walimah aruh perkawinan itu bercampur dengan yang haram, maka boleh aja kada tolak. Maka ketika kita mengadakan walimatul urus atau
aruh pengantinan jangan sampailah dicampur dengan hal-hal yang haram. Di antaranya itu digabungnya antara laki-laki dan bini-bini. Amun kita menggabung laki-laki lawan bini-bini, lalu bahasa dalam hukum ngarannya ikhtilat bainar rijal wan nisa, maka terjadilah sebuah permasalahan hukum yaitu haram. Tuan guru boleh aja atau nang lain gak apa aja kada tulak kada mahir bergabung. Nah itu kada salah orang pian. Kenapa? Karena kita melaksanakan ada hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ada juga nang memadahkan, bahkan hukum haram juga nih. Ada bermusik-musik, kemudian bukan masalah musiknya yang dilarang, tetapi masalah kadang-kadang artisan, basaweran. Artisnya pulang bilang ya Allah ya Karim. Nang tuha biar hendak tarubuh. Lawan berumu ya Allah ya Karim nang tuha hendak tarubuh napa tak pulingau nang tuha melihat. Sadang julun nenek, sadang mat. Kenapa sudah julun bilainya ada nang kakainnya dua aja nang ditampilkan dadak lawan burit itu aja bian. Ada lain bajulun nenek aja nang ditampilkan dari suaranya kada. Ni itu aja. Berarti ini haram kada? Haram. Ketika orang kada tulak dalam sebuah walimah boleh. Kenapa? Karena ada yang haram di lokasi walimah. Hadirin rahimakumullah. Tapi ini raja. Raja ini kada kau ditagur. Ngarannya kan raja. Berangkatlah Nabiullah Yahya alaihi salatu wassalam. Berangkat ke Sarwan. Sampai ke lokasi bertemu dengan keluarga raja. Lalu bepandirlah bini raja lawan Nabiullah Yahya alaihi salam. Pasta'zanathu fi dzalikal amri. Melapor, memberitahulah istri raja ini lawan Nabiullah Yahya perkawinan ini adalah perkawinan anaknya dengan seorang raja yang merupakan suaminya. Apa tanggapan Nabiullah Yahya alaihi salam? Faqala Yahya alaihi salatu wassalam, hadza haram. Ujar Nabiullah Yahya, ini kada boleh. Ini dilarang Allah Subhanahu wa taala mengawini umatnya, mengawini dikumpul lawan anaknya itu kada boleh. Kada boleh. Saudara, artinya apa? Jangankan sama, bukan hanya Islam yang melarang. Karena hanya Islam yang melarang. Agama samawi, agama dulu pun melarang perkawinan antara umatnya lawan anaknya digabung. Lamun kayak itu pangjar. Imbah umahnya kawini anaknya pang boleh lah. Hanya umahnya disarak tuh. Kawin lawan anaknya nih banyak pian nih. Wah ini banyak pian. Mohon maaf. Beberapa orang laporan lawan ulun nang kayak ini. Wajan kada boleh nang kayak apapun kada boleh. Tak kawini janda beranak satu, ya ada. Anaknya menaksir lawan laki ummah, lakinya menaksir juga. Akhirnya nang bini disarak kawin lawan anak pulang, boleh lah, kada boleh. Ada juga nang bepaling anaknya anak janda dikawini, ummahnya nang menaksir. Naksir minantu. Minantu ini kenapa aja juga ngaran laki-laki ini liur bahuman.
balahuan. Hujungnya apa? Sarakna anak umahnya dikawin nih, tetap kada boleh. Kada boleh. Kenapa? Karena dalam hukum fikih, ketika laki-laki mengawini seorang bini-bini mau janda, beranak satu bini-bini, walaupun kada pernah berhubungan suami istri atau kada pernah berhubungan intim, hari ini nikah, sore cerai. Kenapa? Karena ini memang lawan anak. Ini pernah terjadi, Bu. Karena zaman canggih, orang laki-laki bini-bini pacaran nih lawan anak janda nih. Tapi nang kuitan umaknya nang si janda nih nah hendak mencari siasat dimapa supaya kawin, jangan lawan anak, lawan dirinya, mencarilah siasat. Napa bahkan dilawan masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat. Kainalah bila pas inya ke rumah kami berduaan, biar di ruang tamu geribik kak. Geribik. Kawin akan. Bawa sepakat nih lawan masyarakat nih. Sepakat. Datanglah laki-laki ini tujuannya mencarilah anak. Nah, anak disuruh tolak ke pasar. Umaknya lah nang menghadapi. Saat itu datanglah masyarakat menggeribik. Ketangkap basah. Kada tahu apakah alasan lagi. Nah, akhirnya apa? Dinikahkan. Yalah, nikah, kawin lawan umatnya. Karena kawin terpaksa, si laki-laki ini memang hendak lawan anak. Sore sarak, lari lawan anak, nikah bolehlah, kada boleh. Kada boleh. Oh kada suah apa-apaan aja. Kada suah berhubungan intim tetap kada boleh. Kenapa? Alasan hukum fikih itu ada dalam hukum fikih itu kada boleh menikahi seorang perempuan yang mahram. Mahramnya itu alat takbid selamanya. Mahram itu ada karena turunan anak dan seterusnya, ada karena limusaharatin, karena mintuha. Nah ini karena mintuha nih. Mun inya mengawini naan, inya kan sudah apa bahasanya mengawini umatnya mengawini umatnya atau paling ulun. Kalau mengawini umatnya selama belum pernah berhubungan intim, boleh lawan anak. Boleh. Sarak lawan umatnya. Kawini anaknya, boleh. Asal kada pernah berhubungan intim. Ya bahasa kitab jangan berjima lah. Nah sebaliknya kalau orang mengawini anaknya, bini-bini dikawininya, sarak kada pernah berhubungan intim, lalu hendak lawan mintuhanya, hendak nikah lawan mintuhanya kuitan bini-bini, kada boleh. Kenapa? Musaharah, karena mintuha. Lah, kalau orang itu sudah berstatus mintuha, sampai kapanpun kada boleh dinikahi dan kada batal itu. Walau hanyar nikah, ini hanyar nikah. Sejam nikah, cerai. Itu mintuha kada status sedih. Mintuha. Itu selamanya kada batal udu. Selamanya jadi mahram, kada boleh dikawini. Jadi Bu, pian bila ada bisi minanto sehari aja, itu pian selawasan kada batal untuk lawan minanto tadi.
Kenapa haram? Padahal kada pernah berhubungan intim lawan anak, ya karena limusaharatin, karena sudah terjalin hubungan yang disebut dengan mertua atau mintuha. Mintuha itu sampai mati kada batal wudu, maka kada boleh dikawini. Nah ini raja ini mengawini umannya, sudah didukhul, sudah berhubungan intim, hendak mengawini anaknya kada boleh, walau cerai kada boleh, apalagi masih berkumpul bersamaan lawan umat. Nah, ini kayak apa yuk reaksi? Ini raja nih, biar kada kegampangan. Ini raja. Lalu begitu Nabiullah Yahya alaihi salatu wassalam mengetahui dan melarang, wa kharaja min indiha. Nabi Yahya bulik dari saruan tadi. Faghadabat alaihi. Bini raja disaring lawan Nabi Yahya. Wah, kada terima ini nih. Keinginanku ini dilarang. Kada terima. Ini sudah acara besar-besaran, seluruh rakyat sudah tahu, kada bisa ini dilarang, ditentang. Sarik bini raja. Bahasa orang Bahari, mohon maaf. Orang Bahari itu makanya beda banget dengan ini. Kalau orang menentang raja, itu pasti hukumannya mati. Jangankan menentang pian. Kalau orang tuh diberi jabatan, lalu kada mau menerima jabatan, itu ditangkap. Salah satunya ialah Imam Hanafi Nu'man bin Sabit rahimahullah, seorang ulama besar pendiri mazhab Hanafi, sidin ditawari menjadi tuan qadhi Kedahakun. Dikira kita biasalah Kedahakun tuh ada risikonya. Ini mah anggap remeh lawan raja ngarannya, menghina lawan raja. Imam Hanafi Nu'man bin Sabit ditangkap. Nah, apa pasalnya? Kadahapun menerima jabatan aja. Han juga beratnya zaman kerajaan Bahari. Menurut ini biasa, jangan menolak jabatan. Wah ini mahina raja, mahina presiden, kada apa-apa. Macam-macam dihulu-hulu presiden. Ini dan itu kada ada apa-apa. Padahal hukum kada boleh. Hukum kada boleh. Mencaci maki pemerintah itu kada boleh. Beda dengan menasihati. Bahari, makanya tadi jangankan menghina, jangankan menjelekkan, apalagi jangankan memprotes. Kadahapun menerima jabatan aja, hukumannya antara dua, bisa ditangkap atau dihukum pancong. Hadirin rahimakumullah, kita lihat Nabiullah Yahya alaihi salam. Apa risiko yang diterima oleh Nabiullah Yahya alaihi salam? Bulik Nabi Yahya bini raja Sarik, lalu berpikir pahtalat fi qatli Yahya alaihi salam. Si istri raja ini berpikir mencari cara nang kaya apa membunuh Nabiullah Yahya alaihissalam. Wah, bini-bini ngeri juga nang kaya inilah bahasa orang ini, cinta ditolak dukun bertindak. Ini kok orang lebih jadi. Oh mafian ini sembuyan Kalimantan jar kayak ini julun kada asal ada di Kalimantan nih jar, bila cinta ditolak dukun bertindak. Culun kada udah ini modern sudah Bahari ini tuh kayaknya ada ya sebalik. Nah, bini-bini sarik banget ini nih. Sarik banget. Kayak apa supaya Nabi Yahya ini dibunuh? Kada lain
Ujar Nabi ini kau minum ya aja laki kau ini biar mabuk ya sudah. Pasakat zaujaha minal asyribatil muskirah. Lalu bini raja ini memberi minuman yang memabukkan lawan suaminya. Barang ewe ini anggur merah kah, tupi miring kah, minson kah, napa-napa kah hari itu. Nang mau mabukakan kanakan bisa. Nah, minum raja mabuk. Nah, anehnya orang mabuk ini aneh juga, Bian. Aneh. Orang mabuk ini jujur. Kan beda lah. Ada kita yang kada mabuk ini kada jarang jujur berdosa aja. Coba bilangnya mabuk jujur tuh. Jadi Bian bila hendak, tapi jangan bang lah. Bila napa orang bila hendak membuka informasi rahasia tuh membukakan aja ini bukanya rahasia tuh. Nyenak pandangan ini kada berdosa itu. Mungkin bisa aja nih aparat hukum mengorek-orek jembo nih mabuki takunenya membuka beritaan tuh rahasianya tuh buka tuh bilanya mabuk tuh. Nah, falamma sakara zayyanat bintah. Begitu sudah raja ini mabuk teler, lalu si bini-bini ini anaknya nang bini tadi bini-bini ini dihiasinya. Wah, namun di Arab tuh kira-kira nang tari perut itu tuh, nang berpakaian ya Allah, kira-kira banget nang pada karaoke itu tuh, banget pada karaoke itu tuh. Nah, orang mabuk apa yang dikatakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini adalah ummahatul kabair. Ibunya segala dosa-dosa besar, nya mabuk nih membunuh mau, berzina mau, macam-macam ini karena mabuk. Nah, wa aradat sa'alaihi diparakakan anak teh. Benar aja. Begitu sang raja hendak lawan bini-bini, jangan. Pian dilarang oleh Yahya. Pian dilarang oleh Yahya kada memberiakan orang mabuk. Ujar tuan raja, siapa garang waninya melarang diriku ini? Mana orangnya? Tangkap. Perintah raja, Pian. Cari orang Nabiullah Yahya alaihi salatu wassalam. Dapat bawa orang ke hadapan raja. Dihadapakan, lalu raja nang mabuk ni berkata, "Ma taqulu fi hadzal amri?" Wahai Yahya, apa yang kau katakan? Masalah perkawinanku, aku hendak lawan bini-bini ini. Ujar Nabi Yahya alaihi salatu wassalam, "Innahu haram." Haram kada boleh. Kada boleh, dilarang Allah mengawini anak bini. Ini biar Nabi Yahya tahu sudah apa risikonya. Sidin paham sudah. Sidin paham. Lalu ujar raja, Pak amara bizabihi. Ujar raja, tangkap. Sumbalih. Pancung. Nah, ngeri ya. Ngeri. Ngeri. Arti apa? Maksud dulu ngeri zaman dulu sampai khalifah itu, pemerintah kerajaan zaman dulu, kalau seorang ulama memberikan nasihat tak salah sedikit ditangkap. Tangkap. Ini bunuh. Kenapa? Melarang keinginan raja. Nangaran kekuasaan di tangan raja, semuanya tunduk lawan raja. Tangkaplah Nabiullah Yahya alaihi salam.
Akhirnya apa? Masya Allah. Nabiullah Yahya alaihi salatu wassalam fazabahuhu kama zubihat asyad. Nabi Yahya disumbali, Masya Allah, sebagaimana mereka menyembelih kambing. Ya Allah. Fabakat malaikatus samawat wa qalat ilahi bi ayyi zambin qatalu Yahya alaihi salam. Melihat kejadian ini, siapa yang tidak teriris? Manusia disumbali, seorang Rasul Allah disumbali nang kaya kambing. Menangislah seluruh malaikat yang di langit, bahkan berkata, ya Rabb, ayyu zambin, apa kesalahannya Yahya sampai dia dilakukan begini? Kata Allah, ma aznaba Yahya, Yahya tidak berbuat kesalahan, Yahya tidak berbuat dosa. Walahum bizambi qad walakin ahabbani fa ahbabtu. Cakanya bahasa kita. Tuhan kenapa dibiarkan Yahya itu salahnya napa garang? Yahya ini kan rasulmu, kekasihmu. Engkau maha kuasa. Kenapa Yahya kada ditolong? Kenapa Yahya dibiarkan sampai Tuan Raja membunuh, menyembelih Yahya? Ya Rabb, apa dosanya Yahya? Kata Allah, Yahya kada berdosa. Terus kenapa Yahya sampai dibunuh, tidak ditolong? Kata Allah, ahabbani fa ahbabtuh. Yahya itu mencintai aku. Yahya itu mencintai aku. Dia menegakkan hukumku karena cinta kepadaku. Apapun risikonya dia tanggung karena cinta kepadaku. Bahasa orang tua ini, mohon maaf, Tuan Guru berdakwah di jalan Allah karena Allah, cinta kepada Allah, kada denang lain. Karena ini cinta lawan Allah, mengajak umat, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Sudah baik-baik mengajak umat dengan nasihat yang bagus, ternyata ada nang kada ketuju dibunuh. Apa salahnya? Kata Allah, Yahya mencintai aku, dia menegakkan hukumku. Fa'ahbabtuhu, maka aku pun mencintai Yahya alaihi salatu wassalam. Risiko cinta, wala budda fil hubbi fil qatli. Orang cinta, gara-gara cinta dia bisa rela terbunuh. Tapi apa? Tapi ini nilainya adalah syahid. Seorang ulama, seorang alim menyampaikan dakwah, mengajak umat dengan nasihat yang bagus, dengan bijaksana, lalu ada yang membunuh. Salahnya apa? Allah cinta lawannya. Dia cinta lawan Allah. Dia hukumnya apa? Syahid. Walaupun secara duniawiyah itu sadis. Secara duniawiyah itu sadis. Secara hukum agama adalah syahid. Hadirin rahimakumullah. Artinya Nabiullah Yahya alaihi salam rela terbunuh karena cinta, karena menyampaikan hukum-hukum Allah. Karena cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah pun mencintainya. Walaupun Yahya sekalipun Yahya dibiarkan dalam keadaan terbunuh, karena memang cinta membutuhkan pengorbanan. Cinta kadang-kadang membawa sebuah pembunuhan. Hadirin rahimakumullah, inilah mungkin banyak risiko-risiko ulama, risiko orang-orang zaman dulu salafus saleh dalam rangka mencintai Allah, kadang-kadang mendapat caci maki manusia. Dalam rangka mencintai Allah,
kadang-kadang dikucilkan manusia dalam rangka mencintai Allah, kadang-kadang mereka dibunuh. Kita kenal di Kalimantan Selatan siapa? Syekh Abdul Hamid Abulu. Kita kenal zaman dulu Imam Hallaj mati dibunuh. Kita kenal di Sumatera Syekh Samsuddin Samatrani mengalir darah di depan Masjid Baitur Rahim Aceh. Kenapa? Karena beliau adalah muridnya Syekh Hamzah Al-Pansuri. Syekh Hamzah Al-Pansuri mati dibunuh, tapi mereka mati dalam keadaan syahid. Mereka mati dalam keadaan mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu, terbunuhnya Nabi Yahya ini atau dibunuhnya Nabi Yahya ini adalah persisnya hari Selasa. Maka sekali lagi ulun mengatakan hari Selasa adalah hari berdarah. Perkataan Sayyiduna Ali karramallahu wajhah, orang yang selalu memotong koko hari Selasa ada kemungkinan besar itu mewarisi mati dalam keadaan terbunuh, mati dalam keadaan berdarah. Maka hindarilah memotong koko hari Selasa. Kalau tuh memang harus memotong jua, mau hari Selasa motong koko itu kan bagus, Kamis Jumat, jangan hari lain. Kalau tuh hendak memotong jua, baca sebelum memotong koko, Bismillah wa ala sunnati Muhammadin wa ali Muhammad. Supaya apa? Supaya mudah-mudahan dengan Bismillah, dengan sholawat Bismillah wa ala sunnati Muhammadin wa ali Muhammad, mudah-mudahan ini akibat ini kada diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang ada di dalam kitab Makarimul Akhlak. Hadirin rahimakumullah, itu dulu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi ulun dan sambian beratan, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa ta'ala mengumpulkan kita dalam syurga dengan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah 'ala kulli hal. Na'udzu billahi min hali ahli nar. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.